Let me call the meeting to order. So this is a press briefing which has been organized by Malawi Human Rights Consultative Committee, and we have a written press statement which is going to be read by Mr. Christopher Chimangen, and again the panel will also weigh in with a few comments and also some highlights. My name is Clement Makwa, and I'm going to be the moderator of this press briefing. But on the panel, we have Mr. Fryston Chozi, and again we have Mr. Robert Mkwezalamba, who is the chairperson of Human Rights Consultative Committee, and then we have Mr. Christopher Chimangen, and then I have Mr. Lukere, who has just given us an opening prayer. I now hand over to the chairperson for a few remarks before Mr. Chimangen read for us the whole press statement. Thank you. Thank you very much, Clement. I would like to thank you, members of the press, for making it here Saturday, but you have managed to be here on time. Indeed, as a Human Rights Consultative Committee, which is an umbrella network of about 97 NGOs spread across the country, we would like to address the nation through you, members of the press, on a particular matter that is to do with the recent released report by BFU surrounding their initial findings of the plane crash that involved the state vice president, late Saulos Chilima, may he so continue resting in peace, and 8 others. So we would like, as the HRCC, to communicate and make various appeals to duty bearers and members of the press, as well as the nation at large, and then we will be able to take further questions based on your understanding of our submissions. So as it has been put, the details have been contained in our statement, and I would like to invite Comrade Chris Chimangeni to take us through the statement, and thereafter we'll make some additions. Thank you. Thank you so much, Chairperson. Appeal for citizens' patience, civility, and responsible state leadership following the release of the interim report on the plane crash involving Malawi's vice president and 8 others. We, the members of various civil society organizations under the leadership of the Malawi Human Rights Consultative Committee, HRCC, wish to address the nation through you, members of the press, regarding the recently released interim report by the Bureau of Flight Investigations, BFU, on the plane crash that tragically claimed the lives of our Vice President, the late Dr. Saulos Chilima, former First Lady Shanil Zimbiri, and 7 others on June 10, 2024 in Shikangawa. This incident represents a profound loss for our nation and has understandably been the focus of widespread speculations and concerns. Our understanding of the Bureau of Flight Investigations report is that it represents an initial representation of their preliminary findings regarding the plane crash. A comprehensive and final report is expected to be released in summer next year, 2025. We acknowledge that the details in this interim report are subject to further analysis, which will likely provide more conclusive insights into the actual cause of the crash. Therefore, it is premature for recipients of this report to draw definitive conclusions or suggest that the BFU has failed to explain the cause of the crash. Any such statements
are purely speculative and risk causing unnecessary alarm and panic among the public. As civil society organizations, we have observed that with great concern the politicization of this tragic loss, including the various accusations and suspicions directed at individuals and the government, particularly towards the president. Some have even suggested that the crash might have been the cause of foul play. We commend the President's decision to seek support from international partners such as the United States and to initiate an independent investigation by the Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation from Germany, the country where the aircraft was manufactured. The BFU has been entrusted with the responsibility of thoroughly investigating the cause of the incident and making recommendations to prevent such tragic in the future. To prevent such tragedies in the future. We note with appreciation that the BFU has already issued 2 recommendations to the government of Malawi while continuing the in-depth analysis of the crash. While we urge for patience and prompt action from the government in addressing the initial recommendations provided by the BFU, it is evident from the report that the plane carrying the Vice President had significant issues that posed a clear risk to passenger safety. These revelations effectively dispel any theories of foul play unless the final report suggests otherwise. The findings highlight several critical concerns regarding our nation's ability to maintain and service such essential aircraft. Among the troubling revelations is that crucial equipment, such as the emergency locator transmitter, had a battery that was depleted 20 years ago, and there was no black box on the flight. Although the report indicates that these items were not mandatory for the military aircraft, we firmly believe that their presence would have been instrumental in the ongoing investigation. These findings compel us as a nation to engage in a thorough introspections and reassessment of our aviation safety standards. It is concerning to learn that the aircraft involved in this crash had previously been used to transport high-profile dignitaries, including President Emmerson Mnangagwa of Zimbabwe, the President of Ireland, and President Lazarus Chakwera. The failure to address the identified defects not only jeopardized the lives of these leaders, but also significantly risked the reputation of Malawi. As civil society organizations, we acknowledge the gravity of this issue and stress the importance of addressing with serious warrant. We urge all Malawians to exercise patience and allow the full investigative process to take its course. While the interim report provides valuable insights, it is not the final word on this matter.
We encourage the public to await the final report, which will deliver a comprehensive understanding of the circumstances surrounding the crash. It is crucial to recognize that the BFU is equipped to interpret the details of the findings. The details of their findings. We caution against any attempts to manipulate or misrepresent the interim report for personal or arterial motives, as this could further upset the public and exacerbate the grief of the bereaved families. We recognize that every citizen has the right to voice concerns and seek clarity on matters of public safety and accountability. However, we urge a measured and responsible approach when discussing this sensitive issue. It is crucial to avoid spreading unverified information or making accusations that could undermine the ongoing investigation and erode public trust. We call on government to demonstrate leadership by addressing the critical concerns raised by the public in a professional and transparent manner. This will help ensure that the interim report is interpreted correctly and that public discourse remain constructive and informed. As civil society, we remain unwavering in our commitment to advocating for higher standard, the highest standard of transparency, accountability, and safety for all Malawians. We will continue to closely monitor the situation and engage with the relevant stakeholders to ensure that the lessons learned from this tragedy are applied to prevent future occurrences. Our heartfelt condolences go to the families of all those who lost their loved ones in this tragedy. We stand in solidarity with them and pledge our presence and pledge to persist in our efforts until all questions surrounding this incident are answered and justice is served in manner benefiting the memory of the departed. We urge the government and aviation authorities to take immediate and decisive action to address the shortcomings identified in this report. This concludes a comprehensive review of the maintenance protocols for all state-owned aircraft to ensure that such safety lapses do not occur in the future. May the souls of our departed heroes continue resting in peace. Thank you. This has been signed by the chair of HRCC, Dr. Nkwezaramba here. Thank you. Mr. Chimangeni chifukwa chotiwerengera mchizungu pa nthawi ino ndapase bambo Fryson Chodzi kuti angotitanthauzira mchichewa poti Malawi kunonso ambiri timakhala mbali za kumudzi komanso chizungu chimakhanga kuti chimakutivutirapo ndi timvenso mchichewa mwachidule kuchokera kwa bambo Fryson Chodzi. Zomwe kwambiri acheya komanso makuwa amene mukuyendetsa mambowo komanso anzathu ogwira ntchito ku manyumba olutsa mawu ndi Amalawi onse amene mukutimvera tsiku la lero. Monga anafotokoza kukhala pa mpando wa bungwe limene la Human Rights Consultative Committee, Mr. Nkwezaramba, amanena kuti tailenso msonkhano no cholinga chake ndikuuza
nzika za Malawi ene akewo kuti pakhale umunthu komanso kuonetsa udindo wa utsogoleri makamaka pamene patuka zotsatira zoyembekezera za chimene chinachititsa ngozi kuti inachititsa ngozi ya ndege imene agocheka ngawa imene munali amene anali mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino malemu Dr. South Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Ifeyo monga anthu oti timagwira ntchito zosiyanasiyana kuchokera mabungwe oti si aboma pasi pa ulamuliro wa bungwe la Human Rights Consultative Committee, lerolo taona kuti mwina mwakutsatira kwa kutulutsa ripoti imeneyi mwina tiyankhule ku zinthu ziwiri kapena zitatu makamaka pa za ngozi imeneyi imene inachitika pa 10 Juni 2024 kuchikangawa zimene zinatenga miyoyo ya former Vice President Dr. South Chilima komanso former First Lady Shanice Timbiri ndi anthu ena 7. Mukumvetsetsa kwathu kwa ripoti imene yachoka ku bungwe la ku German lotchedwa Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation BFU, tikuona kuti kupereka chithunzi cha zoyembekezera pa Chingereza mati interim report pa zimene zidachitika makamaka pa nkhani imene ya ngozi. Tawuzidwanso na kuti ndi bungwe la BFU kuna kuti report lotsiriza lenileni lizakhala loperekedwa mwina mchaka cha mawa liyotsalatsana limedza kambe kuti chilichonse chokhudza ndi ngozi imene koma limene laperekedwa panoli ndi lokhala ngati longoyembekeza pana ngati interim kana preliminary report. Nde taonanso kuna kuti anthu ambiri tapanga conclusion kuna kuti tamanga nthenje ndi kumanga ndemanga kutengera pa report longoyembekezera ndikupeza kuti tikupanga ndemanga kunena matsiriziro kumwina kuomba nkota pamene mwina kovuta kuomba nkota pa report longoyembekezera. Ngati mabungwe oti si aboma taonanso mwina chodetsa nkaona kuti mwina mwake pa nkhani iyi kuyambira amene achitika mwina ngozi ija kutuluka kwa report zafika pakhala kwambiri mwina nkhani yokulowetsapo ndale komanso taonapo mwina anthu kuyankhula mwina zinthu zimene sizingamange mtundu wa Malawi komanso kuona kuti mwina mwake kokhala kuchikayiro kwambiri ena mwina akhala kubwetsa mawu mana kuti mwina ngozi ija sinali ngozi yayi imene imakhalira ngozi pomwe zina zotero andi mwinanso taonanso mwina mawu onyozetsa anthu ena udindo kuphatikizapo mwina a president even nogwira ntchito mwina kuboma kuti mwina ngozi iyi sinali ngozi imene lilimu. Komano watengera report limene lachoka ku bungwe limene la BFU sili kukamba zoona kuti ngozi mwina panachitika china chake cha chinyengo kuti ngozi imene ichitike. Choyambirira ndikukhulupirira kuti tonse tikudziwa kuna kuti itachitika ngozi iyi ndi imene anthu ambiri nayankho kuti pafunika patapezeka kuti chachititsa design of chekenyanga ndi chani. A president a dziko lino anapempha anzathu akumeko akunja kuphatikizapo akubungwe la dziko la ku America German ndi ena otero kuna kuti mwina bwanji tifufuze kuti chinachititsa ngozi imene ndi chani. Pakutero bungwe limene la BFU la ku Germany poti kumene ndege imene inagwayo inakonzedwa anabwera mdziko zapanga zakafukufuku zimene zizi kutenga ndi ripoti limene lachoka ku BFU kumene kuku matuluka kale mwina zimene akuona ngati zotsamwitsa zimene zinakakhala zapanga contribute ku ngozi imeneyi. Mwachitsanzo ananena kuti ndege imeneyi ndi yakale kwambiri komanso munali zinthu zina zimene zimathandizira kuti mwina ndege igwire bwino ntchito zimene anaona kuti mwina mwake sizinakhale moyenera ndithu. Anapereka chitsanzo cha chida chimene amachitchula pa Chingerezi kuti emergency locator transmitter imene imati ngozi ndege yakachita ngozi chimapereka information ku zosiyanasiyana kuti chinene ndege yagwera pati yachitira ngozi pakuti. Koma chifukwa china kuti emergency locator transmitter imene battery lake lidatha zaka 20 zapitazo zaka 2004 lidapezeka kuti patangotha mwina nthawi yochepa chidazima chimene chidapangitsa kuti mwina njira yopezera ndege imene mwansanga ikhale yovutirapo.
komanso ananenaso ngati nkhani jamani kuti ma flight recorder ma training imene nchichake nchofutirapo koma ngati zimene zizi mu ndege muna alibe zinthu zimene zidakathandiza kuti tidziwe nzenizeni kuti chachititsa ngozi imene ndi chani. Mukaionanso nkhani yambiri ya ndege imeneyi pamaonekati anakamba za mavuto angapo okhudzana ndi imene ndege imene alili pamene chodandaulitsa ndi chomvetsa chisoni kuti ndege yomweyi yakhale kunyamula mtsogolo wa dziko lino apresident Chakwera komanso mmene kunabwera president aku Zimbabwe Emerson Mnangagwa anakwera ndege yomweyi, kunabweranso pakati apa president wa Ireland anakwera ndege yomweyi, even malemu achilima akhala kukwera ndege imeneyi. Kusiyana kuti zidakatochitika munthu aliyense andi mwina zidakazo zovuta adakhala mwachitsanzo zachitika kuli president wa dziko lakunja chidaka chinthu choopsa kwambiri. Ndi zimene zizi ziwena kuti zilipatse chilimbikitso zilipatse manthumanzi kuna kuti zinakhala bwanji ndi mmene timasamalira ndege zathu. Komano ngati mabungwe otisaboma tikuvomereza kuti ngozi imeneyi inabweretsa mwina anthumanzi kwambiri wambiri mafunso ambiri komanso yabweretsa mwina kuna kuti kodi anthu anetu zinthu zimayenda bwanji. Komano angakhale mafunso ambiri mwina ena tikukanika kuyankha tukhulupirira kuti mwina ngati Malawi choyambirira tuone kuti kodi mmene abwera ripoti ilili boma lipangapo chani komanso tiyang'ananso umunthu kodi ngati ripoti ina kuti sinachitike ngozi nanga ifeyo ngati Malawi tivomereza bwanji kupita chitsogolo. Tikuzoa mafunso ambiri alipo ambiri komano mwina timayenera kuvomereza kuti amene amafufuza ripoti imene lili ndi anzathu ochokera ku dziko la Germany ndipo ndani yake amene akugwirizana ndi amene akonza ndegeyo ndi mwina pamakhala zinthu zingapo zimene zimachitika kunena kuti mwina popereka ripoti amananso kuti tikapereka ripoti ili likhale litokhulupirika sitikukhulupirira kuti angapangiza chinyengo kupereka ripoti kutenga kuti mwina zimakhalanso impact kwambiri pa ntchito yokonza ndegezo. Ndikuyenera ndithu kuti Malawi tonse tizindikire kunena kuti tingakhale tili ndi udindo umenewu tiyenaso kupanga udindo umenewu kupanga amati ngati tili ndi mphamvu yoyankhulawo pa nkhani imeneyi komanso tili ndi udindo oluzanitsa tonse Malawi ndi kupita chitsogolo. Chifukwa mukaona angakhale kuti tonse tili ndi dango lolankhula pazolankhula zandunso zikhale kuti wani zikumanga dziko komanso zopereka chilimbikitso ndi kupeza chitini chithunzi imene yakhala chochitika pa nkhani imene ya ngozi. Ndi chifukwa chake ife tikupempha boma kuti lionetse utsogoleri komanso mmene bwera ripoti imene ma recommendation amene atuluke komanso likadzatuka ripoti lomalizira adzaonetse kuti zimene zili mmene momwe zapangidwa implement. Chifukwa mukaona mwina iyi yachitika ngozi iyi itokhala ngati kuti pa Chingereza amati wake up call pa mmene zimayendesa zinthu zathu za safety zina zotero. Tikudziwa panopa pa nyanja ya dziko la Malawi pali sitima yakhala zaka zambirimbiri andi mwinaso tiulikira kuti kadzachita ngozi tidzayambe solodza nazala ndi zinthu zimene boma lidakatenga nthenje kuti likonze zimene apanga recommend ochokera ku BF yuko. Ifeyo ngati mabungwe otisaboma tikufunitsitsa kuna kuti dziko ngati la Malawi pa nkhani na zamtengatenga ndi mtokoma lizipereka ntchito zodalirika kwambiri chifukwa kuti mmene zikuonekera pa ngozi imene ndege tinadalira kwambiri ngati dziko. Chifukwa mukayang'ana battery linapeza kuti linapanga expire 2004 kufika lero 20 years. I think pena pake tinadalira ngati dziko kuti zinthu zifike poterepa. Chifukwa chake mwina lero tuna kuti mmene abwera ripoti ili likhale ngati chikumbumtima kwa ife tonse Malawi kuti pali zinthu zimene tikuyang'ana kukonza ife ngati anthu komanso ngati boma lina kukonzapo pamene tikudikira chenicheni chimene chidzatuluke mu ripoti lotsirizira. Tikafika apo tikupepesabe ndithu kupitiza kunena kuti ndithu mizimu ya abale athu asandanayi kupatiza pa vice president athu ndena hotelo amene anafa pa ngozi pa 10 Juni ku Chikangawa ipitire kusa mumtendere ndipo Mulungu apitirize kuakuta mabanja awo amene mpaka na lero ndine tosefe sitimamvetsa zinakhala bwanji. Ndi chinthu chovuta kwambiri kuti mwina tonse timvetsetse pena timayenda kungonena ti ayi mwina akudziwa ndo akuwambayo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri bambo Faison George Fajoti tanthauzira statement imene mchichewa kuti nso Malawi ena athenso kumva zimene zili mu statement imene padakali pano ndipempha amene ali ndi ndemanga kuti angoyikapo kenako ma interviews kuchokera ku nyumba zolemba ndi kulutsa mawu. Zikomo kwambiri. Okay.
sitinaike ndemanga chifukwa timafuna report iwerengedwe kaye, not report chani statement iwerengedwe chifukwa ndiye kuti tikanapanga preempt zimene zalembedwa. Koma nkhani yaikulu and the big message is a call to Malawians, kupempha Malawi kunena kuti inde tindikuthekera ndi malamulo amatilola kuyankhula za ukhosi kwathu pa report limeneli kapena pa china chilichonse cha mdziko muno, koma tikhale anthu odekha komanso omva okhala ndi umunthu poyang'ana kuti nthawi zina kapena ma comments ena amene akubwera amene aona ngati HRCC mmene ayankhulira mu statement ndi osamanga ndi ophwasula. Ngati dziko tisamakhale ndi mtima onena kuti tikuyembekeza china chake kuti tizaphwasulane kapena tizasokoneze dziko lino. Tikatenga chilima sakanakonda kuti mwina kupita kwawo kubwerese chisokonezo mwachisanzo mdziko muno. Chifukwa chake tanena kuti ifeyo ngati amabungwe titsindika kunena kuti tiunike mpaka tifike pa mapeto pa nkhani kufikiranso manja kuti aone chilungamo kuti chinachitisa ngozi ndi chani. Mu report mulibemo ansala yonena kuti chinachitisa ngozi ndi chakuti, angounika zimene azipeza pa ndege imeneyi komanso mayendedwe ake a ndegeyi ndi zimene anauzidwa atafufuza kumene kumakhala ndege ndi zina zoteronso azibweresa poyera. Ulendo uno kuyambira pano kufika mmene azatulutse report ndi ukapangano analyze kapena kukazukuta kuti ichi chimachitika bwanji, kuzungulira kumachitika bwanji, chimachitisa ichi ndi chani, nankha zinakhala bwanji, chifukwa chani kunalibe kunena mapatiri anasowa. So zonsezo ngati amabungwe tikutha kudziwa kuti boma silingati yankhe mafunso ena amene akuthera kumapeto kodi chinachitisa nchani. Koma boma linapemphedwapo kale mfundo ziwiri zimene azitchula zanga zija kunena kuti aonesese kuti chitetezo cha ndege zathu chili patsogolo, chili pamwamba. Zimene zikuyenera kukhala mu ndege zikuyenera kumakhalamo, osati kuti tizulusa ndege zathu mongodalira kuti kati ndi experience. Koma tionesese kuti ndege zathu ndi zoti international standards zitakoloka dziko lathu kapena kaenda kwina kulikonse chilichonse cha mu ndege chilimo. Ndiye zinthu ngati zimenezo tonena kuti tilikaye nditi ndege tina timene tasala tikupempha aboma kuti abwere poyera atifotokozere kuti chitulukire report limeneli ma advisor awiri amene anapasawa atengapo udindo wanji kuonesa kuti asintha zinthu mmene zinalili mu ndege zathu kaza ku barracks kandi zina zoterozo. Komanso mmene anenera anzanga kunena kuti ngati dziko itipase chikumbumtima makapena chikumbokumbo chonena kuti tisamangolekerera zinthu mmene zimakhalira kuti basi business as usual, koma tiyang'ane kuti kodi zinthu zimene tikuzigwirisa ntchito lero kapena zimene tikuzikhulupirira life yake ndi yayikulu bwanji kapena ndi yokhazikika bwanji. We appreciate mwachisanzo ngati stadium anayiona kale Kamuzu stadium anatseka mpaka na mbaleni anthu sakhala kuchilimika kumene kukufunika kuti tizoona ngati dziko kuti zinthu zathu zisationongere miyoyo ya anthu amene ali ofunika mdziko muno. Ndiye chachikulu tikupempha Malawi kunena kuti tideke izi zoyankhula tiyankhula koma ansala sipezeka kuti kodi anachita ndani zimenezi, koma tidikire ripoti lomaliza limene litazatuluke limene litazafotokoze nokuti kodi izi zimachitikazi nchifukwa chakuti kapena izi chinachitisa nchakuti, izi chinachitisa nchakuti. So ubwino odekha ndonena kuti tizagwira zamvemveve ndi kupanga action pa nthawi imene yoyo, kusiyana ndi kuti pano tilozane zala chifukwa wina aliyense ndothodwa ndokhumudwa ndothyoka ndetonse olira tokhatokha tikuloza naso zala ndikuti ngati dziko silingapite patsogolo. Zichite safa ndi ntchito zina za boma kapena za dziko chifukwa chene kuti mwina amene akutsogolera pa nthawi imeneyo tikumuona ngati mwina anthu amene mwina anasokoneza zinthu kapena anatani ndikuti dziko silingayende bwino. So mwachidule tinafuna kutero kunena kuti ngati kama bungwe tinafuna kuyikapo mawu nkupempha Malawi kuti tideke tisapitirire kuyankhula chifukwa mwina tingaononge. Ndiye tiapasa anzanga kuti mwina aonjezeponso mawu awiri atatu kenako tupasana tuankhani kenako titseke nsonkhano athu sikomo kwambiri. Okay. Thank you, Chair. As the civil society organizations under the banner of HRCC, we continuously recording for the peace
as we continue hearing and awaiting the final report. This is very important. We need to have peace to develop. We need to have peace to live well in our families or in the country. We need to have peace. So this is what I can say by the moment. Thank you. Wapa mpando komanso atolankhani onse. Ineyo makamaka ndimafuna nene kuti ripoti ili la mkupamame preliminary latithandiza kwambiri chifukwa ngakhale sidatuluke ripoti la kumapeto panopo tayamba kale kuona kuti kodi ngati dziko mofoka mwathu ndi muti tili mwambiri mofoka. Mwachitsanzo ndizomvetsa chisoni kumamva kuti batile lidatha 2004 kukanika panga replace batile. Izizi zitiuze kuti kodi ndi zinthu ziti zimene tikuzilekerera zofunikira kwambiri mdziko muno. Tiliso padiwa loti tsiku nakenso tikhoza kudzakhala pa mavuto mwina akulunso makamaka mwina pa maulendo athu apamadzi. Zipangizo zathu zimene zimayenda pa mitunda italiitali ya pamadzi zambiri nzakalekale. Aboma akhaleso ndi chidwi agalamuke ndikuyamba kuyang'ana kuti kodi maulendo athu apamadzi tikuwayang'ana bwanji chifukwa akapanda kukhala nawo chidwi akapanda kuchita machawi ndikuwayang'ana momveka bwino lomwe kudzapezeka kuti tsiku linanso tikukamba ngozi yayikulu imene idzatigwere pamadzi imene idzakhale yovuta kwambiri. Komanso ndimafuna nditengerepo mwayi kunena kuti inde namalira samugwira pakamwa sungampuye pakamwa namalira chifukwa makhota kumva kuwawa komabe tiyeni tiyese mnyengo iyi kukamba zinthu zoti zitha kutimangirira komanso zitha kuwapangitsa atsogoleri kumadzitsutsa pamene achita molakwika kuti azindikire kuti ngati Amalawi tili ndi maso amene tikuwadalira iwowo kuti kumapeto kwa nkhani atipatsa chindunji chosawonjezera kapenanso kuchotsera malingana ndi zotsatira zimene zikhale zikubwera zokhudzana ndi mmene ngozi idachitira. Monga anenera mzanga onse ifeyo tidakalira nawo mabanja amene analuza anthu awo ndife okhudzidwanso ngati Amalawi chifukwa anthuwa onse amene adapita amatumikira dziko la Malawi. Mwachitsanzo tiyang'ana amene amayendetsa ndege aja tili ndi mapiloti ochepa kunoko kupanga train mapiloti ndi ntchito tidaluza mapiloti atatu. Tikakamba wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino tidaluza upangiri wapadera umene ndi munthu aliyense tidazindikira kuti munthuyo anali munthu wa mtengo wapatali komano tosefe ngati dziko tinaluza. Ndilekeze pomwepo ndibweze kwa chair zikomo kwambiri. Yeah, so basically before I give to him, I want just to stress two things, and these are to state that the fact remains that the owners of the data in the report that has been shared to Malawi government remains the BFU, and all of us wait eagerly to hear from them, give us the final report, which in our belief will unpack everything to do with why the plane crashed, what may have happened. We are happy that they have been able to use GPS to track some of the routes, which means we are heading for the right direction to ensure that we get the facts and the truth about the plane crash. That will exonerate anyone we may have had in our minds to say maybe this one was behind this and maybe that one was behind. All in all, what we are pleading is let's be civil. Government should handle this matter responsibly. If there is any information that it has to share at the moment or in line with the report, we are appealing to it to share it openly in the spirit of transparency and ensure that they are not holding back any information or criticism whatsoever. But we need to be, as citizens, we need to be responsible for information that we are sharing and posting on social media regarding our conclusions of the report, because as we speak, the cause of the crash has not been established. They are just elements that will be pieced together to ensure that we have a better conclusion on the matter. So it's an appeal to Malawians to be civil, and we, as it has been put, we mourn with the families of the bereaved. We mourn with the bereaved families. And we call for their spirits to continue resting in eternal peace. Otherwise, we thank you
to the moderator if there's any questions. Thank you so much, Chair, and all the panelists to this press briefing. All right, thank you so much to all the media that showed up to this press briefing. We trust that whatever civil society has cannot get to the people unless we go through the media, because the media is generally a fourth arm of government, even in developed countries. So we trust that the message that has been relayed here is going to reach out to people so that we can still get the information into people's hearts and heads, and then we practice, as has been asked, patience, but also united as Malawians.